Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта физикон-математикон лицей-интернат. Суанг ма ахуырдзауты зонындзинӕдтӕ дӕр сбӕрӕг кодта. Лицейы райрӕзты программӕ бацӕттӕ кӕнын ахӕм хӕс сӕвӕрдта регионы сӕргълӕууӕг. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лицейы ахуыр кӕныны фадат хъуамӕ уа сывӕллӕттӕн ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыццаджыдӕр Сергей Меняйло аныхас кодта физикон-математикон лицей-интернаты ахуырдзаутимӕ. Уыдон та сты 1200 сывӕллонӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг бабӕрӕг кодта уроктӕй иу, сбӕрӕг кодта сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ. А по физике кто? Я немного. Да немножко? Хорошо, тогда скажи мне, по физике, ты же 11 класс, и тем более это же у нас физмат-школа, да? Да. То есть ты продвинутый, должен быть. Вот. Сколько состояний равновесия бывает? Уый фӕстӕ Сергей Меняйло ӕркаст интернаты уавӕртӕм. Ӕмдзӕрӕны цӕрынӕн фадат ис 30 адӕймагӕн. Уыцы нымӕц фӕнд кӕнынц дыууӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Республикӕйы разамынд федта лицейы хӕрӕндон. Радзырдтой йын куысты фӕткы тыххӕй. Фынг ӕрӕвӕрынц хъомылгӕнджытӕ, ӕфснайгӕ дӕр сӕ уӕдӕ бакӕнынц сӕхӕдӕг. Ну, не должен воспитатель накрывать со стола и убирать со стола. Его задача другая немножко. Дальше, сама столовая. Ну, поточные линии сегодня это уже современно. Ну, а дети там пятый, шестой, седьмой класс, они способны сами с поточной линии взять, накрыть и убрать за собой. Это тоже надо приучать. У нас же получается как? Воспитатель накрыл, воспитатель убрал. Мы детей с детства должны приучать к порядку к определенному. Сергей Меняйло ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн, уыимӕ лицейы директорӕн бабар кодта Новосибирскы паддзахадон университет бабӕрӕг кӕнын. Йӕ бындурыл кусы нӕ бӕстӕйы хуыздӕр физикон-математикон скъолатӕй иу. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ дӕр хъуамӕ уой хуыздӕрты хсӕн. Ахуыр кӕнынӕн аразын хъӕуы ӕппӕт фадӕттӕ. Уый хыгъд йӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ лицейы фӕзындзӕн нырыккон ахуырадон кабинет. Они талантливые дети. Они дальше должны расти, двигать нашу науку в том числе. Это будущие членкоры и академики Российской академии наук, если мы правильно вопрос поставим. А у них лингофонного кабинета нет. Сергей Меняйло ӕрзылд лицейы кӕрты. Бахӕс кодта аивгӕнӕн куыстыты проектыл бакусын, бацӕттӕ кӕнын хъӕудзӕн ахуыргӕнӕндоны рӕзты программӕ дӕр. Физикон-математикон лицей хъуамӕ суа, Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕдӕм тырнынц, ахӕм бӕстыхай. Ӕмдзӕрӕны хуыссӕнуӕтты нымӕцыл дӕр хъӕуы бафтауын. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты специалисттӕ дӕр суинаг академиктӕн сӕ фӕлтӕрддзинад хъуамӕ ма вгъау кӕной. Сергей Меняйло йӕ фӕндаг ракодта кванториумыл дӕр. Базонгӕ сӕ куыст ӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Центры архайдӕй разыйӕ баззад. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мобилон кванториумты проект дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Пометьте себе, пожалуйста, бюджет следующего года, в этом году, наверное, вряд ли, не знаю пока, правда. Но в этом году, наверное, бюджет следующего года 10 миллионов. 10 миллионов или сколько? Давайте заложим. Тема-то хорошая. Мы детей охватываем во всей республике. Ну, закрыли федеральный проект. Ну, хорошо, потому что федерация большая очень. Давайте мы региональный проект, цена вопроса 10-15 миллионов, давайте мы региональный проект запустим, продолжим и охватим всю нашу республику. Ну да. Посчитайте тогда эффективность и что для этого надо. Договорились? Хорошо. Курдиатджындӕр сывӕллӕтты центры регионы разамынд бахӕс кодта центры архайды концепцимӕ бӕстондӕр ӕркӕсын. Республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрадӕн Сергей Меняйло радта сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Арӕзтадон фӕзуӕттӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ се ппӕтӕн дӕр уыдзӕн иу уагӕвӕрд. Брытъиаты Феликс, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.